Te pa veš, kaj jaz sem tu pod polco, te pa ti pa se malo trudi, bolj dolgo, dobro? Ja, okej. In? Gledi, Nešo. Ja. Tišina v studiu se teče. Akcija! Boš da ti daš to metlo od začetka, Nešo, da te vzameš metlo pa jo daš gor. Ja, tu ti stoji, tako, ja. In? Akcija! A tekst? A ja, joj, pardon, pizmati. Ajde. In? Akcija! Joj, moram te ključavnice zamenjati, takoj ko pridem z dopusta. Palo, ja, viš.